Hello, hello, leitung bup tuama om it le ngaih u le naute. Leitung thupiang tuamtuamte, tulaitak khuahunte i muh ciang, i zak ciangin ah i gen ding zong om lo zah dong dingin i gam i lei ah meltheih u le nau innkuan sungah i khua i tui ah sihna, manna, dahna, kahna, naklatna a tuamtuam tampi takte in ah hong tuamin, bang hangin hih bang thute piang a, hihte kawmkal panin Topa in eite hong bangci hehnem thei ding hiam cih tuni-in ah Topa i kammal tawh kikupna nei nuam hi hang. I nuntaknate tomlo mahmah in, nidanga i zak ngei loh thu tuamtuamte kiza-in, nidanga i theih ngei loh thu tuamtuamte hong piangin, i gam i lei ah tuhun zah a a kitangsam ngei dinga i ngaihsut loh oxygen bungte hi zongin, natna dal theih nading a tuamtuam naklahnate tampi takte in hong tuamin, Kawlpi bangah Khristian han khat bekbek sung, khat bekbek ah ni guk sungin a mi 70 val bang misi om hi ci. Hihte bang hun ciang hong khawl ding a, Topa i hong hehnepna, Topa i hong hukbitnate bang hun ciang tung kik ding hiam cih keimah bangin mimal kim in ah a lunggulh thumin tau in a om dingin ah kong lamen hi. Khatvei thungetna nei lai ni. Van a sangbelna munah om a, itna hehpihna tawh kidim Topa aw, nangmah in mihingte le leitung le a sunga om na khempeuhte na bawl lai-in, hoih hi, hoih hi, hoih hi ci-in ah, hoih mahmah hi na cih dongin a hoih mahmah in na bawl hi napi-in, tu-in ah khitui naptui tawh kidimin, dahna kahna tawh kidimin, lungmangin cih nading thei loin, a diakin ah ka Zo mipihte uh, ka gam ka lei vuah suktai totai in ah, oxygen bungte kisam ahi zongin, oxygen a om hangin ah nungta het loin ah tampi takin hanmual hong liapsatnate Topa, tuni-in nangmah in hong mu inla, nangmah in hong ensuk inla, nangmah i lainatna ko lam hong kihei inla hong ngahsak ta in. Ka minam uh mawhnate hi taleh, dawimangpa hanga hih leitung a gimna ka thuaknate uh taleh Topa, nangmah in a hunte a manlangin hong thengsak inla, nangma ompihna hong ngahsak inla, ka gam ka lei ka minam sung vuah, meltheih u le nau, innkuan u le nau sungah Topa, hehnem siam nangma Kha Siangtho hong buaksuk ta in. Tuni-a nangma kammal ka simte uh, ka sim dingte uh, Topa, nangmah in ka lungsimte hong lawngsak ta inla, nangma sungah lametna le kihehnepna ka neihna hong hisak ta in. Jesu min suangin hehpih kong ngen uh hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. A masa in i gensa mah bangin ah, i gen ding, i pau ding, i aw suak lo ding zah dongin ah, i gam i lei ah, i minam sungah haksatnate, sihna mannate, lungkham sinkhamnate thuakin, innkuan sung bangah a don ding a kem ding om lo zah dong dingin, innkuan bupin cina zong tampi tak om a, kidon kikep dan ding zong a piang thei lo tampi tak om hi. Bang hangin hih thute piang hiam? Topa in eite hong hehnem ding hi cih tuni-in ah a thakin ah Topa sungah thathak i lak dingin deih hi hang. Dawimangpa in ama nasepnate tawlnga het loin ah na hong sem in ah, ama nasepnate vanglian lua ahih manin hih leitung a hun a bei ma deuh in ah, nakpi takin hun tomno sung bek a neih lam thei ahih manin na sem hi cih i thei hi. Dawimangpa in nakpi takin na sem in ah, Pasian i hoihnate melsiasakin, i Pasian biaknate a thupi lo zah dong dingin, a man nei lo zah dong dingin a hong koih in ah, lungmang sin gim in ah hong koihnate tuni-in ah thathak la ding hi hang. Hih bang thute pen hong piang ding ahihna Topa in ah hong genkhol zo hi. Paul hun laite in zong sihna mannate na tuak in ah, lungmang in ah, Pasian nusia zah dong dingin ah a ngom uh ciangin Paul in bang gen hiam cih leh, dah kei un, thu um lo mite bangin dah kei un ci-in ah hanthotna lianpi na nei hi. Tuni-in ah Khristian sungah ute naute, Pasian thu um ute naute, hih thute hong pianna hangin ah eite in ah hotkhiatna hong nai ta hi ci. A sawt loin ah eite hong tankhiapa, eite adingin a nuntakna hong khamin singlamteh tungah hong sipa, thokikin nang le kei adingin palai semin, kumpi semin ah hong kumsukin amah tawh a mangkhawm dingah hong lakhawm ding pa i muh ding nai ta hi ci-in ah thasanin ah ei a nungta lai sunte in ah Topa sungah lungsim kizawhna i neih nadingin ah lunggulh hi hang. Lai Siangtho mun en suk leng, Mate a lian 24, a neu 6 pan 14 sung en suk ni. Hih Mate a lian 24 sung i et ciangin ah nungzuite in Topa Jesu nuntak hun sungin ama kumpi gam hong phut ding sa in ah, bang hun ciangin Topa aw na kumpi gam hong phut ding na hi hiam? Na kumpi gam hong pian nadingin ah bang thu teng piang ding hiam ci-in ah nakpi takin kiko in ah Jesu kiangah huhna na na ngen uh hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in na na dawng kik a, note in ah khemna na thuah khak loh nadingun na kigalging un ci hi. Bang hiam cih leh dawimangpa in Pasian tawh eite hong kikhensak nuamin, lungkham sinkhamna, sihna, manna, natna, satna, tu laitakin ah i minam bup sungah piakkhiatnate hi zongin sum le pai a nei Topa in hong it dan pen gen phapha nuam hi hang. Hih natnate hong pian ma-in ah i Topa in ah Zomite sum le pai a nei a lam ding, a ki-en zo ding, a kivan zo dingin ah hong koih in ah, tu hun in ah mipil milian mihaute in iksik lo in ah i minam a ding hi taleh leitung mi khempeuh a dingin ah mapang khawm in ah a sepnate ka muh ciangin ah hih bangin ah minam khat a i om pen angtang le hampha ka kisa hi. Hihte hong tun ma-in ah Pasian in eite i kidon zawh, i kep zawh theih nadingin zong lampite hong lak hi. Dawimangpa in hong susia ding ahih manin, sihna, manna, pulnatnate zong hong tun ding ahih manin, eite tungah siavuan giatte zong i Topa in hong pia khin zo a, i cidam nading hi taleh, i nek i dawn ding hi taleh, i Topa in eite hong kin mahmah hi hi. Bangzah takin hong kin hiam cih leh, hih tengah Mate lian 24 a neu 6 panin simsuk leng, gal kidona le gal kidona thu le gal hong tung ding cih thu, thuthangte na za ding uh hi ci-in ah na na gen hi. Galte a diakin ah i Kawlgam sung mahmah tualgal hong piang hi. Leitung bup a gal kidonate i gen nai lo in ah i gam sungah tualgal hong pianna thute. Tua ciangin patau kei un. Tua bang thute hong tun ciangin patau kei un. Bang hang hiam cih leh hih thu khempeuh a pian loh a phamawh hi a, ahi zongin a beina tungna nai kei hi ci hi. Hih gal kidonate tua bek tawh hong khawl lo dingin ah bang thu, dawimangpa i deih pen gal kidona hi in ah, hih tengah a neu 7na hoih takin ah i lungngaih ding deih hang. Minam khat le khat, minam khat, kumpi khat le kumpi gam khat kido ding uh hi. Hih bangin ah minam neute ahi zongin, minam liante ahi zongin, gam khat le gam khat ahi zongin lungkim lohna tampi tak hong piang. Leitung in ah kilem nading a bawlbawl hangin ah galvante behlap semsem, behlap semsem. A simtham in ah angsung khualna, dawp huaihamnate hong om semsem. Minam khat le minam khat, gam khat le gam khat sungah kimuanlahna, kilungkim lohna hong khang semsem hi. Tua zom a bang ci, kial le kialte hong tung ding ci-in ah gen hi. Pulnatnate ci-in ah hong tung ding ci-in ah gen khol hi. Hih tengah en dih ni, ute naute. I Topa kammal in hong genkholhna, pulnatna hong tung ding hi ci lo in ah, pulnatnate hong tung ding hi ci hi. Mun tuamtuam ah zin hong ling ding hi. Hih pulnatnate hong tung ding, zin lingte in eite hong phawk nai lo kha thei pawlkhatte. Kialpi mun tuamtuamte a tun hangin ah hong phawk nai lo kha thei. Tu hun in ah i gam i lei ah, i minam sungah, i innkuan u le nau sungah, Facebook te ahi zong, social media te i et ciangin ah RIP ahih kei leh sihna, tangkona, pulakna, dahna, thumna vive tawh kidim ta ngial hi. Ngaihsun dih ni, 2021 kum kipat panin ah tu ciang en suk dih ni. Hih kum laizangah a diakin ah June kha, nung kha, June kha sung bekbek ah en suk leng, it i ngaih, i innkuanpih, i mipih, bangzah in ah hanmual hong liapsan hiam? Hih pulnatna pen khat bek ci lo in ah a nam tuamtuam dawimangpa in hong khah lai ding hi ci ta ngial hi. Ahi a neu 8na bang ci, hihte khempeuh in nausuah kuana natna tawh a kibang haksatna kipatna ahi hi ci. Tua pulnatnate ahi zongin, gal kidonate ahi zongin, gam khat le gam khat buainate ahi zongin, kialpi tunnate, zinlinnate, hih pulnatnate pen gimna kipatna ci pan zen hi. Ahi hangin ah a teelsa mite a khualna tawh Topa in ah hih gimna mailamah hong tung nawn lo ding, zong a tung kik nawn lo ding gimnate hong om lai ding a, tuate a teelsa mite a khualna in kitomsak ding hi ci hi. Tu in ah i dah dan ding zong i thei nawn kei a, i kah dan ding zong i thei nawn kei a, i gen ding zong bei nawn lo a, Facebook te ah i profile laih dingte zong in hong tak nawn lo zah dongin ah i meltheih u le nau i minam sungah sihna, sihna, dahna, kahnate hong tuamin, tuhun mahmah in zong lupna tungte ah nak haksa in ah mi tampi takte om hi. Hihte pen i Topa kammal in ah gimna kipatna, haksatna, dahna, sorrow ci-in ah dahna kipatna hi ding hi ci-in ah hong gen hi. Hih thu teng khit ciang bang thu hong piang ding ci hiam? A neu 9na sungah, tua ciangin bawlsiatna thuak dingin note hong ki-ap ding a, a hong that ding uh hi. Keima min hangin minam khempeuh in note hong mudah ding uh hi. Hih bangin ah natna satna hong tam ciang, sihna hong tam ciangin dawimangpa in ah bang ngimna nei hiam cih leh, hih bangin ah pulnatnate hong khahna, natnate hong khahna pen ama i kamsang man lote hong paisak nuam ahih man ahi hi. Ute naute, thu umte kiging ding hi hang tu-in ah. Hih kawmkal ah dawimangpa in sepnop khat nei ahih manin ah, hih zahtakin ah i it i ngaihte sih theih nading pulnatnate hong piang ahi hi. Dawimangpa thu a kizuihna hangin ah, Pasian thu kimang lo in ah, Pasian kihtak ding ki-awlmawh lo in ah, Pasian i deihnate a ki-awlmawh lohna hangin ah, mite sungah siatnate hong khangin, nek dia kilawm lote nekna, gamtat dia kilawm lote gamtatna, bawl dia kilawm lote bawlna hangin ah, a tuamtuam pulnatnate, haksatna tampite hong piangin ah, dawimangpa mahmah in zong hih pulnatnate hong khah ding hi ci. Hih natnate ama hong piansak ahi hi. I Pasian eite hong it lai veve hi. Bang hangin dawimangpa in hih piangsak hiam cih leh, ama i piansak panin ah damsak nuam ahi hi. Damsak dingin ah Pasian kiang pan eite hong kaikhia nuam ahi hi. Bang hun ciang thei khang, ute naute, dawimangpa in ah a damsak thei bangin ah hong kumin, mite hong zang ding a, cin a damsak theihnate hong vaihawm nuam ahi hi. Tua ahih manin nakpi takin ah kidawm in ah kigalging ding hi hang. Pasian i deihna tawh kituak lo, Pasian i thukham le ama i teci panna tawh kituak lo gamtatna, cin a damsaknate hong om khak zenzen leh eite in ah nakpi takin ah i nial ding ahi hi. Dawimangpa in nakpi takin ah na sem nuam ahih manin ah hih zahtakin ah hong bawlsia ahi hi. Ahi hang zong Topa in bang ci, lungmang kei un hong ci hi. Johan lian 14 a neu 1 pan 3 i et ciangin ah lungman theih nading tampi tak hong om ding ahihna thu hong gen hi. Ahi hangin lungmang kei ni. Paul in bang ci hiam cih leh, ka nuntak leh Jesu Khrist ading ka nungta ding a, ka sih leh kei adingin hoihzaw hi ci hi. Tua a ci thei kimciat dingin Topa in thu um mi u le naute thupha hong pia ta hen. Hih leitung luah ding hi khang ci-in ah i neu tung pek panin ah thu i kigen hi. Hih leitung a luah ding kuamah om lo hi hang. A si masa puan tuamtang ci-in ah paunak in i nei hi. A si masasa a hampha hong suak mai ding hi. Mailamte ah zong i kivui man nawn ding hiam, bang thu piang ding hiam? Nidang in ah tuma kum 4 kum 5 laite in ah misite ahih leh ni 2 ni 3 sung i gam i lei ah kitutpih ta hi. Tu-in ah kitutpih thei nawn lo, si zong kigal thei nawn lo, kigal ngam nawn lo, nat zong kiveh thei nawn lo, kiveh ngam nawn lo dinmunte ah hong tung ta hi. Hih leitung bangzah takin sia ahi hiam? Bangzah takin hih leitung gimin tawlin tau ahi hiam? Kamsang Jeremiah te, kamsang Isaiah te in ah leitung mahmah gimin humham hi ci ta zen hi. Tu-in ah a gam, a leitang bek hi lo-in ah a minam sung mahmah, ei i minam sung mahmah dahna kahnate tam lua zen hi. Tuni-in ah bangci thunget ding hiam? Tuni-in ah bangci kiko ding hiam? Dawimangpa'n na lamdang hong sep nop man zong hong kihel ding ahih manin, tuni-in ah i upnate khahsuah lo-in ah Lai Siangtho mah tawh tha la ciat ding hiam? Hih leitung pen a mong hi nai lo hi. Tua hangin ah Topa Jesuh in Mate a lian 10 ah bang ci? Pumpi a thah thei hangin a nuntakna a that thei lo. Version dangte a kha a that thei lo ci-in ah na gen hi. I pumpi dawimangpa'n hong thah thei hangin ah, i nak nawn lo hangin ah hong naksak kik thei, khua hong phawksak kik thei, hong khanglosak kik thei, sihna pan ah hong honkhia kik thei, tawntung nuntakna tawh hong thosak kik thei Topa khat om lai hi. Lungneu lungkia lo ding hiam? I Topa in a hoih pen ding eite a ding hong gelsak hi a, a si masa, hong nusia masa sa a tawldam hi ci-in ah Topa sungah kihehnem ding hiam? Innkuan sungah hong tun ciangin, i u i nau i meltheih sungah hong tun ciangin, ahi takpi mah hiam ci-in ah i lungsim in zong ngaihsun zo lo hi. A man khawng bek a i mu hi a, a phualamte nangawn zong a kipai thei lo tampi tak om in ah, hih leitung pen piandang lua mahmah ta in ah, Mate lian 24-na sungah hong gen tangtung zo hi. Pulnatnate ci hi, tua pen nam khat hi lai hi. Bangzah dawimangpa'n hong khah lai ding thei khang. Hong khah lai dingin ah tua khit ciangin ah natna tampi tak hong piangsak dingin ah, natna damsak thei in ah, hih inn sungah Jesu om hi, inn sungah Khazih om hi ci-in ah mi tuamtuamte hong kiko in ah, dawimangpa hong pai nading hong nai mahmah ta ahi hi. Tua ahih manin damna pen Topa sungah om a, hih a innkhan sungah kidam hi cih a hong om leh kuamah in i zuat peuhmah loh ding. Hih a mual tungah damna om hi ci-in ah hong kiko peuhmah leh i zuat peuhmah loh ding. Bang hang hiam cih leh dawimangpa in tua dingin ah geelna nei khin ahihna Topa in eite hong gen khin zo hi. Gampalak a om hi ci-in ah hong kigen leh pai kei un ci hi. I lunggim luat ciang, i damlop luat ciang, Pasian thu zong ki-awlmawh lo kha thei ding ahih manin Pasian in eite hong gen khol ahi. Mate lian 24 sung, ute naute, sim phapha in ah, tha la phapha ding hi hang. Dawimangpa in ah a teelsate nangawn, Pasian i teelsate nangawn a sut dingin ah, na lamdangte bawl in ah, mi khempeuh ama khut nuai-ah hong kai mang nuam ahih manin ah, hih bang gimna, natna satna, lungkham sinkhamnate hong piang ahi hi. Ahi zongin ah Topa in ah nang le kei hangin ah angtang in ah kisa thei ding a, ka midikte, ka thu umte in keima kammalte tawh ding uh hi. An le tui bek tawh amaute nungta lo in ah keima kammal bek tawh nungta uh hi ci hi. Tuni in ah hih dahnate, lungkham sinkhamnate i tuah ciang Topa kammal tawh nungta ding i hi hang. Dawimangpa'n geelna tampi a neih manin ah hih thu teng hong piang ahi hi. Mate a lian 24 en suk lai leng, a neu 10-na en suk leng bang gen hiam cih leh, tua ciangin mi tampi lungkia ding uh a, khat le khat kilehhekin kimudah ding uh hi. Mi tampi tak lungkia ding hi, ute naute, ei a lungkia lakah a pha lo dingin Topa'n thupha hong pia hen. Hanciam ding, oxygen te khawng ahi zongin kan theih van theih zahin hanciam ding, ahi zongin ah i ringaihte hong dam tuan kei leh, i geel bangin hong tangtung tuan kei leh lungkiat nading hong om ding hi. Ahi zongin ah Jesu mah mitsuan veve ding hi hang. Job in ah bang na gen hiam cih leh, Job a lian 19 neu 25-te ah Job in, hih ka pumpi, hih ka sa nget in lung in a nek hangin ah ka Topa ka phat veve ding hi ci zen hi. Bang hiam cih leh meitung tuangin ah hong pai ding ka Topa, kei hong tankhiapa, ka Redeemer, kei hong honkhiapa, kei hong tanpa, meitung tuangin ah hong pai ding, ka mittangin mu ding hi ci-in ah upna na nei tiuteu hi. Tuni in ah i it i ngaih hong nusia khinte, ei a nungta laite in ah Job i upna, Job a lian 19 sungah si dingin ah a nuntaknate muat mangin, nget in, ne mangin a om laitak nangawnin Job in, ka mittang tawh kei hong tankhiapa hong pai ka mu ding hi ci-in ah upna tawh na na ding hi. I pu Abraham-te a kipan amaute in zong mihing lam hi lo, Pasian khut tawh kilam khuapi mitsuanin na na pai uh hi. Hih leitung mitsuanin na nei nei lo uh hi. Paul in zong bang na gen hiam cih leh, hih leitung le a sunga om nate pen nin bulom bangin ka ngaihsun hi ci hi. Lungkia kei ni. Khat le khat kimawhsak kei ni. Nang na tua cih hanga, na tua cihna hanga, i it i ngaih, i nu, i pa, i u, i nau a tua cih hi ci-in ah khat le khat zong kimawhsak kei ni. Ahi hangin ah eite in i phawk dingah hih bang natna sihna hong piannate pen mawhna hang ahi hi. Hih leitungah Pasian kizahtak loin mawhna tampi a omna hangin ah Pasian i ompihnate damtak damtakin a kilakhia ahi hi. A sawt loin ah i Topa hong pai nading thu, hih leitungah dawimangpa in ama i sepnop bang a sep theih nading tawlkhat sung Topa in hun a piak hi a, lungkia in lungneu lo ding hi hang. Topa in a thukhen hun hong tun ciangin ah i khituite hong nul hun hong tung ding a, i dah i kahnate i Topa i zak lohin, muh lohin, theih lohin khitui khat nangawn kia lo ahih manin tuni-in ah i dah i kahnate khempeuhte Jesu sungah ki-apna in nei ni. Topa muanlahna in nei kha kei ni. Dawimangpa in a sep ding teng sem ding ahihna hih tengah hong lak khin zo hi. Pulnatnate hong tungsak ding hi ci-in ah dena i sim mah bangin ah hih pulnatna i gam sungah hong tung ta zen ta hi, ute naute. Bangzah takin i Topa Jesu hong pai ding nai zen hiam? Noah hun lai-in teembaw sungah ganhingte a kop a kopin a lut mah tawh a kibang ahi hi. Hih pulnatnate hong tung ding hi. Teci lai ahih manin bangzah hong tun beh lai ding thei khang. Lungkiat theih nading tampi tak hong hih lai ding hi. Tua ahih manin eite in ah lungkia kei ni. Hebru a lian 10na sungah Paul in bang na ci hiam cih leh, hun nunung ah mite in kikaihtuah ding a awlmawh loh bang hi kei ni, khat le khat thu kingetsakin tha kipia ni na ci hi. I upna bangin ah, i tangko bangin ah hong tangtung ta hi ci-in ah eite in ah Topa sungah lungdam ding hi hang. Nehemiah a lian 8 a neu 10 in ah, Topa sungah na lungdamna in na thahatna hi ci hi. Tuni-in ah Topa sungah i lung a dam hiam? Habakuk a lian 3 a neu 17 pan i etsuk ciangin, ganbuk ah gante a om kei zongin, lo lai-ah an a piang kei zongin, Topa ka phat veve ding hi ci hi. Hih pulnatnate kawmkal panin ah eite in i Topa bangci phat thei lai ding hiam cih i lungngaih kul hi. Dawimangpa in a lungneu ding, a lungkia dingin a hong deih hi. Ahi hangin i Topa Jesu in bang ci? Leitung bei dongin note tawh kong omkhawm ding hi. Lungkia kei in, lungmang kei in ci-in ah Hebru a lian 13 a neu 5 le 6te ah eite hong nusiat loh nading thu hong gen hi. Tuni-in ah i Topa in ah eite hong hehnem ngiat nadingin ah thungetna mah tawh kiphawk tangtang ding hi hang. A neu 9na sung i sim khin a, bawlsiatnate, a neu 10na sungah lungkiatna tuamtuamte hong tung ding hi, mi tampi tak lungkia ding hi ci hi. A neu 11 ah bang ci? Kamsang zuau tampi hong piang ding a, mi tampi khem ding hi. Dawimangpa in a khemnate tua teng bek tawh hong hi lo dingin, i ngaihte tawh kiho man lo, thukhawm man loin hong nusia tampi tak om ahih manin, zong om lai kha thei mai ding ahih manin, dawimangpa in bang hong bawl ding hiam cih leh, misite hopih theihna hong bawl in ah tua tawh an lak pawi bawl ding hi ci-in ah eite hong kigen zo hi. Misite in kua phawk nawn lo in ah a pumpi uh lei sungah ciah in ah amau nuntakna hu a piapa kiangah ciah hi ci. Hi hang dawimangpa in ah tua a si khinsa, a pai khinsa i ngaihte tawh kiho man lo, kam kivaikhak man lo a nungsia tampi takte, kimukha man lo a nungsia tampi takte tawh kiho theih nadingin ah ama i dawi gilo teng kaikhawm in ah misite tawh kiho theih nading, sikha ci-in ah sikhate tawh kihopih theih nading ci-in ah dawimangpa in ama i dawite zang in ah training pia in ah, tentan pia in ah, tu in ah nasep ding kipatna lianpi a nei ding hong hi ta hi. Ute naute, tuate tawh puk lo ding hi hang. Pasian i kammal tawh nungta ding hi hang. A si khinsate a si khinsa in ah ngaihsun in ah Topa sungah kihehnem ding hi hang. Dawimangpa in damna bawl thei lo ahih manin natna piangsak in, tua natna ama bawl tawmte bek damsak thei ding ahih manin, tua hih bangin ah natnate, pulnatnate hong khah ahi hi. Sihna manna tampi tak pulnatnate hong piang ding a cihte hangin ah dawimangpa in ah ama sungah kihehnep theih nadingin a man lo kamsang zuau tampi tak, khutzat tampi tak hong omsak ding a, mite i deih dan, mite i lunggulh dan bang dan hiam cih dawimangpa in ah hong hawmsawn ding ahih manin, tu in ah i kim le pam ah a si khinsa na nu na pa, na zi na ta ahi zongin, na u na nau ahi zong, na pawlpi mipihte ahi zong, kihopih thei hi. Hia mun ah pai leng kihopih thei hi hong kicih leh kuamah pai lo ding hiam? Dawimangpa i nasepnate nakpi takin ah thuk in ah khauh mahmah hi. Ahi hangin tuate khempeuh i Topa in a sep ding dante hong genkhol ahih manin, a hun hong tun ma-in hong genkhol ka hih manin, a hun hong tun ciang thei un hong cih mah bangin a theikhol dingin Topa in thupha hong pia hen. Mate 24 a neu 12 a i et ciangin a siatna hong khang ding a, mi tampi in ki-itna a nei nawn kei ding uh hi. Siatna hong khang semsem ta, gen zawh loin siatnate hong khang. Hihte pen a khat khit khat hong tangtung ta, a neu 13 ah, ahi zongin a tawp donga a kipte in hotkhiatna a ngah ding uh hi. Jesu singlamteh tung hong sihna hangin, leitung pian ma-in a kiko tuuno hangin ah eite in hotkhiatna, Adam i khang panin ah hong i luahsuk mawhna panin ah hotkhiatna i ngah hi. Tu hun laitakin ah eite in mawhna panin ah hotkhiatna i ngah hi. Eite hong kihonkhia hi. Ahi hangin a mailam ah bang hong piang ding hiam cih leh, lungkiatna tampi tak hong om ding ahih manin, a tawp dongin i cih tak kei leh hotkhiatna, Jesu hong kumsuk ciangin ah tua hotkhiatna ah kihel kha lo ding hiam? Jesu hong sihna hangin hotkhiatna, Jesu i vangliatna hangin, ama hehpihna hangin, mawhna zawhzawhna, mawhna panin hotkhiatna, kumpi puan tawh hong kumsuk in ah, meitung tuangin ah hong pai ciangin ah, hih leitung mawhna panin ah hotkhiatna, leitung a leitang mahmah panin hotkhiatna, tua ngakin ah eite i om hi. A neu 14 ah en leng, minam khempeuh tungah teci ahi dingin Pasian kumpi gam lungdamna thu leitung khempeuh ah kitangko ding a, tua khit ciangin beina hong tung ding hi. Beina tung dekdek ta ahi hi. Tu hunin ah hih bangin lungman hun a om ciangin ah mi tampi takte Topa tungah kihei in ah, Topa aw, bang hiam Lai Siangthote en in ah genkholhnate bang hiam ci-in ah mi tampi takte na sittel ta hi. Nang, ken i sittel nai kei leh, eite in ah i sittel ding hun kitangsam ta hi. I sittel ding kitangsam ta hi. Bang hiam cih leh, dawimangpa in khemna lianpi tawh na sem in ah hong kiging, hong galging in ah hong pai ta ahih manin ah, eite in ah a lam tuamtuam tawh dawimangpa hong pai hangin ah bangmah ah a puk lo dingin, Paul in Rom a lian 8na sungah a gen mah bangin, Pasian hong itna panin eite kua in hong khen zo ding hiam? Hih sihnate, hih pulnatnate in, hih pulnatnate tawh dawimangpa in Pasian tawh eite hong kikhensak zo lo ding hi. Hih bangin ah bawlsiatnate, haksatnate, khat khit khat, kimuhdahnate khat khit khat hong piang ding hi. Hih tengah Mate a lian 20, a neu 12na ah en leng, ei lai-ah ki-itna, siatna hong khang ding a, mi tampi ki-itna nei nawn lo ding uh hi, ci-in ah a gen hi. Ahi hangin ah a mang lai-ah en leng, thukham neih lohna hong om ding hi, ci zen ahi. Thukham neih lohna. Na en dih vo guai, Kawl lai a neite in ahi zongin ah, hih tengah siat, bang hang hiam cih leh thukham neih lohna hong khang ding a, ki-itna hong kiam ding hi. Siatna hong khang ding cih leh thukham neih lohna pen a kibang ahi hi. Siatna hong khang ding. Thukham om kei leh siatna kibehlap. A kammal ka deihna bang hiam cih leh thukham neih lohna hong khang ding hi. Hihte hangin ah i gam i lei in a thuak hi ding hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah online panin ahi zongin huih lak panin ah hong en hong ngaite in ah thungetkhopna nei khawm nuam hi hang. Tua thu i ngetkhop ma-in ah Lai Siangtho mun Daniel lian 9, Daniel i thungetna, Daniel lian 9 na na lem un. Sorry. Daniel in Babylon gamah saltangin a om ciangin nakpi takin a minamte a dingin ah thu na na ngen hi. Tu-in ah i minam bup in a thuak i hih manin, i minam bup ah hih gimnate, pulnatnate hong tung ahih manin, nakpi takin thu ngenin khukdinin i om ding a kitangsam ahi hi. Daniel i thunget mah bangin Daniel lian 1, Daniel lian 9 a neu 1 pan Daniel i thungetna, a diakin a neu 4-na pan en leng Daniel i thunget mah bangin ah thu i nget ding kitangsam ta hi. Late 127 i et ciangin ah Babylon gamah tanglai Israel-te, Babylon ten saltangin ah a va kaihna uh ah na la uh hong sa un ci hi. Tua ciangah Judah mite in ah bangin na dawng hiam cih leh, ko hih bang zahta saltang, ko adingin lungdam la om lo hi ci hi. Tuni-in ah nang le kei adingin ah lungdam la om lo hi. Nuam nading om lo hi. Hih leitung mit tawh i et ciangin ah, i thuaknate i et ciangin ah, i minam bup ah linglawng zah dongin ah tu-in ah en dih ni. Oxygen bungte kitangsam. I gam i lei ah mi tampi takte nak lah in ah hih zahtak a omnate i ngaihsun kha ngei hiam, i thei kha ngei hiam? Thei kha ngei khang. Ahi hang i telna ah Lai Siangtho sungah Mate lian 24 a neu 7-na sungah pulnatnate hong tung ding ci hong tung ta. Tuate pen gimna kipatna hi ding hi ci. Tua khit ciangin ah bawlsiatnate hong khang ding hi. Hih gimnate pen Pasian i thukham zuite hang hi cih hong tung ding hi. Tua ahih manin hih bawlsiatnate in hong zom ding cih pen eite in i thei hi. Dawimangpa in khemna namkim vantung panin meikuang kiat theihsak zah dong dingin ah kamsang man lote hong zangin ah na lamdang hong bawl ding hi. Um kei ni. Innkhan sungah om hi ci ding. Mualtungte ah, mun tuamtuam ah, gamlakah damna om hi hong ci mawkmawk ding hi. Um kei ni. Daniel lian 9 en suk ni a neu 4-na panin ah. Daniel in ah a saltan hun ding uh thei hi. Tua panin ah thu hong nget ciangin ah bang ci hiam cih leh a neu 4-na ah en suk leng, Aw Topa aw, a lamdang Pasian aw, nangmah in na kamciamnate, nang hong itte tungah na lainatnate, na thuciamte a lenkip pa na hi hi. Nangma thukham zui-in ah nangmah hong itte tungah na kamciamte, na hehpihnate, na thuciamte na kip let hi ci hi. A neu 5-na ah Daniel i thungetna en dih ni. Daniel lian 9 a neu 5 ah, nangma mainuai-ah mawhna bawlin ah kote khempeuh ka khial khin zo hi. A gitloh gamtatna, nangmah langpannate le nangma i thukhenna, nangma i thuguite panin ka pialkhia khin uh hi ci hi. I minam in Pasian i thukhamte awlmawh lo-in ah, nu le pa thangtatnate hi zongin, guktaknate hi zongin, mi thahna, dop huaihamna, kisutna a kipan tampi takte i minam sungah om hi, i gam sungah om hi. Eite tanglai-a Judah mite, Israel mite a map tuan lo Topa in eite hong map tuan lo ding hi. Tua ahih manin i kisik kik a, i kikhel ding kitangsam hi. Na kamsangte i thute ka mang kei hi, nangma min tawh hong pai kumpite a kipan ka pate un zong ci-in ah Daniel mahmah in mawhna a bawl het loh hangin ah amah zong mawh neite lakah a minamte mah tawh thum khawm in ah thu na ngen hi. Kumpite mai-ah, mite mai-ah maizumna ka thuak uh hi. Topa aw, ci-in ah a neu 8-na sungah bang na ci lai hiam cih leh, nangma mainuai-ah kong mawh khin uh hi ci hi. I gam sungah mawhna om hi, dop huaihamna om hi. Dena Mate 24 a neu 12-na thukham neih lohna na ci zen hi. Thessaloni nihna a lian 2 panin ah i etsuk ciangin ah thukham nei lo pa hong kilang ding hi ci hi. Pasian thukhamte nuai khinin Pasian kikihta loin ut bangin a kiomna hangin ah hih gimnate hong piang ding ahihna thu Topa in a genkholhte khat khit khat khit in ah hong tangtung hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah i dahna pen Topa sungah hisak ding hiam? I dahna pen nuntak kikhelna ding hisak ding hiam? I dahna pen Topa sungah thathak i ngah nading hisak ding hi hang. Khitui nul hun hong tung ding hi. I Topa in khitui hong nulsak ding hi. Hih ci bangin ah eite hong mawk nusiat lo ding hi. Topa aw, ka mawhnate hong maisak un ci-in ah Daniel na kiko hi a, neu 19 panin ah ensuk leng. Daniel lian 9 neu 18 ah, aw Topa Pasian aw, na bil kote lam hong ngat inla hong za in. Na mit hong hong inla, hih a kinusiasa khuapi nangma min na khualna in ah Topa hong za in ci-in ah Daniel na gen hi. Tuni in ah bang hangin ah hih bangin ah Khristian gam sungah hih thu hong piang ahi hiam? Thu um hi ci-a i khua i khua ah, i veng i veng ah biakinnte hoih takin kilamin, kikhopna biakinnte om hi napi-in bang hangin hih zahtakin ah lungkhamnate hong piang hiam? Dawimangpa in ah i Pasian biaknate, i Pasian upnate hong sukmaisak nuam ahi hi. Tua ahih manin i Topa Jesu kammal a thakin phawk ding hi hang. Note lungmang kei un. Pasian um unla kei zong hong um un, hong ci hi. Ka Pa omna munah om nading tampi tak om hi. A om lo hileh note tungah kong genkhol zo ding hi. Note om nading mun ka bawlkholh leh note kiangah kong pai kik ding a, kei omna munah na om theih nadingun kong la ding hi ci-in ah i Topa in Johan 14na sungah hong gen hi. Hih leitung ei luah nading hi lo ahih manin, ei om nading munah a sawt lo in ah a pai tek ding ahih manin, tu laitakah i gim i tawlnate, i lungkham sinkhamnate Topa tungah ap in ah, Topa i khitui nulsaknate i ngah ngiat nadingin ah thu kingetsak in ah kihanthawn ding hi hang. Lungmang kei ni. Hih thu teng a piang pelmawh ding ahi hi. Hih pulnatnate, hih natnate hong om pelmawh ding ahi hi. Hih sangin a haksa zaw mailamah hunte hong om lai ding ahih manin, tua hong nusiasate pen a hampha, a tawlnga, amau a mangbaih hi zaw hi. Eite a nungta laite in bangteng tuak lai ding thei lo hi hang. Tua ahih manin Topa sungah eite ki-ap hun hi ta hi. I hun tom dante, i nuntak sung tom dante, ki-it zia dingte, khat le khat kipanpih zia dingte, sum le pai neite in sum le pai zekkhia in ah genthei, mi cimawh tagah dong tuak, nu nei lo pa nei lote i khual hun ding hi ta hi. Inn hoih pipi, lo hoih pipi, om zo lo zah dongin ah inn nih inn thumte koih ngimngem in ah, hia tengah mite in cimawh genthei in ah a omte i awlmawh kei khak leh, tua innte bang ding ahi hiam? I hauhnate bang ding ahi hiam? A haute si lel hi. Cina in ah thum in tau in ah nak zo lo in ah om lel hi. Tuni in ah a dam lai, neih le lam a neite in Topa adingin ah i piakkhiat leh, tuni in ah mite in ah Jesu a muh lawh ding uh kitangsam hi. I iksik lai ding hiam, i siamna, i hatna, i hauhna, i sum le paite? Nuntaknate pakpalh bang lel ahih nante tuni in ah hong kilang semsem hi. Hih leitungah nuam semsem dingin ah hong piang lo hi. COVID-19 ci-in ah a cil lai in ah kilau mahmah hun laite in ah, tua sangin ah lemlem zaw in ah, hong lem zaw, hoih zaw deuh ding cih kilametna ah, hih bangin ah i gam i minam sungah lungkham sinkhamnate in hong bawm zel ta ahih manin, Daniel i ki-ap bangin ah Topa mai-ah i mawhnate pulak ding hi hang. Pasian i kihtak lohnate pulak ding hi hang. Bang hang hiam cih leh, leitungah mipil penpa in ah Thuhilhna a lian 12na sungah hong genna sungah, mihingte i vaipuak in ah Pasian zahtak a, ama i thukhamte zuih ding bek ahi hi ci ngeungau hi. Tuni in ah na mimal in Pasian thukhamte na zui hiam? Na zuih kei leh Pasian a it lo i hi hi. Topa Jesu in kei nong it uh leh ka thupiakte zui un hong ci hi. I minam in Pasian thupiakte, Pasian i thukhamte, Pasian i deihnate kan lo in ah, a tungtham Khristian hihna tawh, a puatham biakinn paina tawh, a puatham biakinn ah lasak pakna tawh, nuntak kikhelna om lopi in ah, khitui naptui luang pak in ah, tua bang tawh Pasian i biaknate Pasian lungkim lo hi. I minam ah hih bangin ah i omnate Pasian nuam lo hi. Pasian lungdam in hi leh, gawsem a hum bangin ah i minam Topa in hong hum thei lua hi. I innkuan sung, i mi sung Topa in hong hum thei lua hi. Tua i cih ciangin ah tua hong nusia khinte Pasian i dan tuak hi a ci hi khang. I minam in, Israel-te in, Jews-te in ah, amau minam in Pasian a taisat ciangin ah, Pasian thu um mi tampi takte zong sal a tan lawh mah bangin ah, tu hun laitakin ah zong Hih bangin ah i minam bup in ah Pasian, a tamzaw in Pasian a ki-awlmawh lohna hangin ah, a mi dik, a mi hoih, a mi Pasian thu um, um lo ci om lo in ah mi khempeuh in kithuak hi. Sadrak, Mesak, Abednego te, Daniel te zong saltang in ah na na pai kha uh hi. Tuni in ah Topa mainuai ah ki-ap in ah, Topa aw, ka innkuan sung vua bang deih na hi hiam? Nangma thugente tangtung ta ahi hi. Nangmah kong awlmawh kei kha uh hi. Nangma i zia le tongte, nangma i deihna koi bang hi a, nangma i hong deihdan koi dan hi a, ka lungsim, ka ngaihsutnate Topa nangma tungah kong pia kei kha hi. Nang tungah lungsim khempeuh tawh kong ki-ap kei kha hi ci-in ah lungsim kitamzan in Topa tungah i kiko hun ta hi. I innkuan a dingin, i mimal a dingin, i gam a dingin, i khua i tui a dingin, leitung bup a dingin, khitui naptui luangin ah i thum hong kul ta hi. Bang hang hiam cih leh hih hunte sawt nawn het lo ding a, dawimangpa in nasia takin ah na a sem ahih manin, eite in zong Topa tawh i kizopna, Topa buan in ah, Jacob in Topa kiangah thupha nong piak masiah kong khah kei ding hi a cih mah bangin, Topa sungah lungdamna, nuamna, kihehnepna i ngah masiah i thungette khawl lo ding hang a, i Topa phatnate khawl lo ding hang a, Lai Siangtho i simnate khawl lo ding hang a, tha i kipiaknate khawl lo dingin ah Topa sungah ki-ap a kul ta hi. Zingsang na thawh in bang ngaihsun na hiam? Nitak sun in ah bangte ngaihsun na hiam? Hauhna, sum le pai, lunggulhna tawh Topa tawh i kigamla kha hiam? Tuni in ah Topa in ah eite hong sam in ah, hong kiukiu in ah, eite in ah awlmawh loin i om lai ding hiam? Ka mite ka khalim nuai-ah akpi in a kha nuai-ah a note a kaihkhop mah bangin ka huai nuam hi ci-in ah i Topa in ah eite hong huai nuam in ah hong kiko hi. Isaiah 65 hoihtakin na sim leng, ka mite thungetna dawng dingin a baihsa in om hi napi in amaute in kei tungah hong kiko lo uh hi ci hi. Mi tampi takte in lungsim kitamkhamin, puan hampi silhin, zingsang tho bahin thu ngenin, kilumkhukin Topa kiangah ki-ap ding sangin ah oxygen-te zuan in ah, oxygen-te zuan kei ni a ci khang, siavuan siamahte zuan in ah mi tampi takte suktai totai in ah om in ah oxygen tawh mi khempeuh na nungta tuan lo hi. Tuni in ah i nuntakna, i sihna Topa khut sungah om ahih manin ah, i sih leh zong mawhmaisa si ding, i nuntak leh zong Pasian minthan nadingah nungta dingin ah i ki-ap hun lua ta hi. Hih zah a i gam sungah, i minam sungah thupiangte in hong phawn nai kei leh, Noah i hun lai in ah ganhingte lut deudeu, tua khit ciangin ah a damtak damtakin hehpihna kong khak in ah tembaw kong kikhak hun hong tung ding hi. Hih bang thupiangte pen gimna kipatna hi ci ahih manin tuni in ah ka thugenna sungah na san theih zong om ding, na san theih loh zong om ding, bangbang ahi zongin ah Lai Siangtho a ciah in ah Daniel i thunget mah bangin ah Daniel lian 9 a neu 4na panin ah a neu 19 ciang en suk in ah i mawhnate a malmal in ah pulak in ah, Pasian i awlmawh lohnate pulak in ah, i biakinnte ah, i pawlpi ciat ah, i innkuan ah, i mimal ah Pasian awlmawh loin social media peuh, i phone-te peuh tawh mawk buai in ah, zatlante en in ah, thu tuamtuamte tawh, news tuamtuamte tawh, gal kidonate tawh, game kimawlnate tawh i hun beisaknate pammaih lua hi ci-in ah kisik kik in ah Topa tungah i kihei hun ta hi. Hih bang hunte ah eite in puan hampi silhin kiniamkhiatin Topa tungah i thum kei leh bang hun ciangin ah Topa tungah ki-ap nawn ding i hi hiam? Bangin eite hong phawk lai ding ahi hiam? Om nawn lo kha mai ding ahih manin hun tomno i ngah sungin thu i nget theih lai hunin, Topa tungah i kiko theih hun lai-in ah, a hun om lai-in ah, i Topa a nai lai-in ah ci-in ah Isaiah 55 ah, James sungah, James a lian 4na sungah, i Topa a kinaih theih lai-in ah i Topa nai-in ah, ama i hehpihna tokhom zuan ciat ding hi hang. Ama hehpihna tokhom i zuat ciangin ah Paul in Hebru sungah bang ci hiam cih leh, kimuanna lungsim tawh i Topa kiangah zuan ding hi hang ci hi. Topa sungah kimuanna tawh, Topa itna tawh kidim hi. Hong lainat hi. Hih thupiang khempeuh dawimangpa hang hi ci-in ah, dawimangpa gitlohna hang hi ci-in ah, dawimangpa ngawhzaw in ah Topa tungah kuamah khasia lo ding hi hang. Dena i sim Lai Siangthote mah bangin mi tampi tak lungkia ding hi. Lungkia kei ni. Hih sihna, manna, dahna, kahna, hih COVID-19 te hi zongin, hih pulnatnate hangin ah kuamah lungmang kei ni. Topa um in ah, i Topa Jesu sungah tha la ding hi hang. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia hen la, tuni in ah khitui naptui khempeuh hong nul siangsak ta hen. Hun saupi ngah nawn lo hi hang. Pasian thuduhna kial hong tung ding hi ci lai hi. Bang hun ciangin hong tung ding hiam? Tuni in a suakta takin Pasian thu ngai thei lai, sim thei lai hi hang. Tua hun hong tun ciangin a kihehnep nading zong hong om nawn lo ding hi. Tuni in ah Pasian thu i ngaih theih lai-in, laisim thei keng ci-in ah kipensak sawm ken, audio tawh mi tampi takin bawl khin ta hi. Lai Siangtho audio tawh zatlante hi zongin video te en thei ahih leh bang hangin ah Lai Siangtho ngai thei lo ding hi hiam? Bang hangin ah Spirit of Prophecy kamsang, Pasian kamsangte hi laibute audio tawh ngai lo ding hi hiam? Lai Siangthote ngai lo ding hiam? I mit in a zawh kei leh zong audio hong in ah hih thei ta hi hang. Pasian in ah eite hotkhiatna ngah lo thei lo, gupna ngah lo thei lo dingin ah lampite hong hong ahih manin, tuni in ah i pen nading om lo hi. Za kha keng, thei kha keng i cih loh nadingin TV om, radio om, phone om, audio om, a vek khempeuh in ah om hi. Aw bek tawh tha ngah keng i cih leh Zoom te nangawn, mi kimuh theih nadinga FaceTime te nangawn i Topa in hong bawl hi. Tua hi ciangin hun tomno, Amos a lian 3 a neu 7na sungah Pasian thuduhna kialte hong tun ma-in ah Pasian in a piang ding khempeuh kamsangte tungah gen a cih mah bangin ah eite in ah suahtak nading lampi i zon ding hi. Topa in ah bang ci hiam cih leh, ka ta aw, na mai-ah lampi nih om hi, nuntakna le sihna om hi, nuntakna teel in hong ci hi. Tuni in ah nang le kei deih teel hi. Bang a dingin ah i hun zang zaw ding hiam? Lungkham in ah, lungneu in ah, it i ngaihte hangin ah dah in ah kunkun ding i hiam? Ahih kei leh thawhkik ni zingsang lamin in ah lungdam in ah kipak in ah Topa sungah kihehnem zaw ding hiam? Nang le kei deih teel ahi hi. Hih leitung buaina teng ngaihsunsun in ah, lau in ah, ling in ah om zaw ding hiam? I Topa Jesu meitung tuangin hong pai in ah, hih a sia khempeuh a thakin hong bawl ding kal ngaihsun in ah, a nop ding dante tawh tha la in ah, lungmuanna, lungdamna, kipakna, upna tawh nungta zaw ding hiam? Tua pen nang le kei deih teel ahi hi. I Topa in nang le kei a dingin a nuam pen ding vantungah eite a dingin om nading hong bawl kholhsak hi. Hih leitung hi lo ahih manin tua vantung i om nading mun lunggel in ah, hih leitung i ngaihsutnate, hih leitung i gim i tawlnate, i dah i kahnate a vuknelh zo dingin ah Pasian i hoihna, a hoihzaw hong gelsakna, a liatna, amah a um mite, amah a itte a dingin na hoih khat beek a sit lo i Topa sungah lawpna lametna a nei dingin ah tuni in ah a thakin a ki-ap ding hun in hun ta hi. Dawimangpa in Pasian tawh hong khen nuam in ah, ama nasep in ah hong khasiasak ding, hong lungkiasak ding, hong lausak ding, hong patausak ding, hong susia dingin ah hong pai hi. Ahi hangin i Topa Jesu in nuntakna mawkmawk hi lo, nuntakna kicing i ngah theih nadingin ah amah hong pai ahih manin, hih sihna, manna, dahna, kahnate in i Topa tawh hong khen zo lo ding a, i Topa kiang i tun ding hong naisak semsem ta cih hong phawksak ahih manin, lungdamna, thawhkik ni zingsang ding kal ngak lai in ah, it i ngaihte tawh lungdam in ah, khitui luang in ah, i Topa phat in ah, i Topa i maitang mu in ah lungdam i koh ding kalte hong nai ta hi cih lawpnate tawh Topa in hong kidimsak ta hen. Lungmang kei ni. Dawimangpa in na tampi tak sem hi. Pasian thu tawh i nuntak hun hi ta hi. An nek tui dawn bek tawh kinungta hi lo a cih mah bangin ah, tuni in ah Pasian kammal tawh a nungta dingin Topa in nang le kei thupha hong pia hen la, meitung tuangin i Topa Jesu hong pai ciangin nang le kei ka nasem hoih nu, ka nasem hoih pa, ka thuman nu, ka thuman pa ci-a, citakin ah ama tungah a ki-ap a, lungsim khempeuh tawh nong zon uh leh nong mu ding uh hi, hong cih mah bangin ah lungsim khempeuh tawh a zong nu, a zong pa ci-a a sapte lakah a kihel dingin Topa in nang le kei thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni in ah dah nawn kei ni. Lungkham nawn kei ni. I thute a piang ding mah hi. Topa in ah eite hong hehnem hen. Lai Siangtho a tangtunna ahi hi. Khristian i hihna a manphatna ahi hi. Topa i kammal in hong gen lo hi leh eite kihehnem zo lo kha mah ding hi hang. Ahi hangin Topa in eite hong gen khin zo hi. Hih leitung siat cipin a sia ding hi. A sawt lo in ah internet te hi zongin, phone line te hi zong, a tuamtuamte a botkhiat hun hong tung ta hi. A diakin a khat hong gen lai ning. Adventist te a dingin a khat hong gen lai ning. Adventist te, bang hangin ah Adventist te ci ka hiam cih leh, Adventist te in ah Pasian i kamsang Ellen G. White tungtawn ah i theih thu a thupi mahmah khat om hi. Tua in ah bang hiam cih leh, khuapi pan paikhia in ah mi tawmna, gamlakte ah, mi a tam lohnate ah nungta dingin eite hong kisawl hi. Bang hiam cih leh khuapite ah gimna le pulnatna natsia tampi tak om ding cih Topa in theikhol ahih manin a mite hong samkhia hi. Tuhun inah i paikhiat nai kei leh, tuhun inah khuapi a nuamsa in om lai leh khuapi tawh i sia khawm ding a, khuapi tawh i dah khawm ding a, khuapi tawh gimna i thuak khawm ding hi. Tua pen i up leh ei a ding hi inah a manpha hi. Tua ahih manin tuni inah eite khuamial a mawk bing phut a, i mai-ah bang om tam ci-a a mai kawmkawm ah a pai dingte hi lo a, i mai-ah hong piang dingte Topa inah hong lakkhol dide a, tuate mukholsa a paite ahih manin ah tuni inah Topa sungah tha la khawm ding hi hang. I Topa in thathak hong guan henla, kihehnepna hong ngahsak henla, i ding ngaihte tawh i kimuh ding kal a thak inah a muat nawn lo, a sia nawn lo, a mitmang lo, haheng nawn lo, bil bengngong om nawn lo, a cidam sitset cingtakna tawh i kimuh ding kal ngak lai inah thum in tau in natna satna le oxygen khawng dik a kimu kik ding hi lo hang a, khel bai langlang a kimu nawn ding hi lo hang a, cidam sitset om tilte inah a kimu kik ding i hih manin tua ding kal ngak lai inah lungdam inah Topa sungah thathak la ni cih hong gen phapha ing. Kong genna sungah ka gensate zong ka gen kikkik tampi tak om ding hi. Topa inah sathau hong nilhsak henla, ama sungah kihehnepna, lungdamna, nuamna, kipakna hong neisak kim ciat ta hen. Amen.